Pini arni samai birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lason non birta thepi lang pon sinang. Borpung pen Chokihola tovar adak ihum Bolero pickup ihing tangrak pen kachingkoi ajok adim along mat banghini apran kedam lapen bang throksi atum ahiring tangrak pen areng hu keso. Rongkhang LAC Youth Forum lapen ke Rongkhang LAC Senior Citizen atum pen bang 300 susi atum aphan akejoi pen kobi aklim keron pon. Center for Studies in Karbi Language and Culture pen matha ponsi official website online speaking course kangpu pon. Nilip MAC constituency keparlo pon Chokihola along APHLC, HSDF lapen Congress pen bang 200 susi arat atum BJP along kachepahokdun. EM Richard Tokbi aning keme pen sardu sarhang kesung keboi atum aphan kerap kepajir. Non birta puthot angton pen lang pon sinang. Vosik niphai 20 arni Nilip MAC constituency keparlo pon Chokihola BJP kangdang amei along semi Borpung arat atum nangchetongdunji pu pen ajok pensi Borpung pen Chokihola an Bolero pickup along hormu karthang atruck alongsi nangchethapdun do. Borpung pen kevang bom ahut Borpung pen Chokihola tovar adak along tovar keheno parpik ajok pensi kopai kelangno dak ajok pensi labangso Bolero pickup semi abrake kefail det ajok pensi arleng along semi ahir tangrak pen chingkoi phit do. Labangso Bolero pickup ahir kangtangrak kachingkoi ajok pensi adim along matsi banghini abangke apran damjui do. Lapen bang throksi atum ahir tangrak pen areng huso do. Apran kedamjui atum karlitang Midha Rongpharpi lapen ke asopo Thadison Kramsa pusi pangthek pon do. Labangso birta semi Chokihola raikom saiki atum pen birta longsi tongsekot pen adim aklong an palidun do. Lapen ke areng hu keso atum aphan semi Golaghat an ponsi isi kelang hem ansi ponsi isi lang pon bom do. Lapen ke apran kedamjui atum aphan semi, lapen apran kedamjui atum aphan semi raikom saiki atum pen spray deng ponsi sai ron teng pen klem pon do. চকীহোলাত মানে বিজেপিত মাছ joining meeting আছিলে। তো মাছ জইনিং মিটিঙত আহি থকা সময়তে মানে বলেৰ' পিকআপখনৰ ওপৰত ৰাস্তা বেয়াৰ কাৰণে বলেৰ' পিকআপে হায়াৰ কৰিছে। তেতিয়া এইটো যাত্ৰী ভৱন বলেৰ' হয়। তো আহি থকা অৱস্থাতে বৰচুপন বুলি এটা জেগাত নামি থকা অৱস্থাতে মানে গাড়ীটো ব্ৰেক ফেইল হৈ পেলাই পাল্টি মাৰিলে। তেতিয়া দুজন নিহত হৈ গ'ল। তেতিয়া তেখেতৰ নাম আছিলে মাৰিয়া ৰংফাৰপি আৰু তাৰ পুত্ৰৰ নাম আছিলে হাৰ্টিচন কামচা। বাকী সাতজন চিৰিয়াছলি ইনজুৰ হৈছে, তেতিয়া গোলাঘাট চিভিলত ৰেফাৰ কৰি দিছে। বৰপুঙৰ পৰা চকীহোলালৈকে আহিছিলে। হয়, চকীহোলাত মিটিং আছিলে। কিহৰ মিটিং আছিলে? মিটিং আছিলে। হয়। Rongkhang LAC Youth Forum lapen ke Rongkhang LAC Senior Citizen atum pen semi kedamtang arni pen semi Rongkhang LAC arat atum aphan akejoi pen semi kaprek prek semi kerap pajir pon bomlo. Lapuson thadeksi Vosik niphai 20 arni semi Rongkhang LAC constituency keparlo pon Solana pathu aklam along pen semi rat atum aphan don 300 susi arat atum aphan akejoi pen kove aklim keron pon. Bangso kove aklim keron pon along semi don 300 susi arat atum aphan edon pen kove rong 10 si pajir pon longlo. Rongkhang LAC Youth Forum atum pen semi kove aklim akejoi pen Rongkhang LAC arat atum aphan keron pon long apot Rongkhang MLA mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen ke Robert Timung atum aphan kachoro pajir pon. Semi ron pon bom silang lapen ke football kepathu semi pado ponji puta alanglitum pen pachini ponthu. Abangphu abangphu atum an aphan semi ilitum ahin pen la Rongkhang LAC Youth Forum pen tame alanglitum aphan pi pajir thekpot nelitum committee ahin pen tame alanglitum aphan ning sampilo lapen nelitum committee hoi pen abangke alanglitum aphan kachoro amen abangke neli amen perlu depo. Firstly, non itum dak khibom MLA lapen dak Karbi Anglong Chief Executive Member, alangli Doctor Sir Tuliram Ronghang kehai, alangliphan tame ning aklong pen choro parpiklo. Lapen dak itum dak local lo, alangliphan same itum dak Rongkhang non jitu itum aphan cherap dunbom, alangli itum aphan hirjume nangpidunbom, alangli Robert Timung, alangliphan tame ning aklong pen choro parpiklo. Lapen non puthot pusitame itum dak Rongkhang LAC Youth Forum pen tame khela abang itum football abang kaprek abang itum kaprek arni si cholai pon football tame non kedeng pon abangke firstly abangke itum la football abang. Football abang itum cheng ponpo, lake laso chiklo angbong si itum deng ponpo, lapen homosti homosti itum bi ponji, lapen ke itum non kedeng poncheng abang non la Kove arong di, Kove arong abangke ilitum pini success lo, labangso ilitum kipi pon pajir pon abangke ilitum mane kopai lo pusi ilitum ning thek si la jitu ilitum Karbi Anglong kethe ilitum one minute long pen churu ponsi neli lamthe pasi pon. Lapen Kove aklim kelong arat atum pen semi akejoi pen Kove aklim kelong apot Rongkhang LAC Youth Forum lapen Rongkhang LAC Senior Citizen atum aphan kachoro pajir pon. Rongkhang LAC Youth Forum atum aphan neli suri suri kardom pilo, choro lo. Mate madak non kadokave keduk kelak arat aphan la Kove arong keron pon asai kedeng pon apot choro lo. Rong ko-an nangli kelong pon? Nelitum anuttin ta rong kep kep lo. Rong kep kelong pon di. Dak ke inut ongchet ba inut han pakomchet, pakamchet pu kave lo. Lason dak thek aphrang komani atum lason akejoi nangkeron lason do ma theklong? Lason akejoi keron pon pini an thek pon longle la. Lasi la Rongkhang LAC Youth Forum atum aphan neli suri suri choro lo. Kardom pajir iklo alanglitum aphan lason asai kedeng pon thek apot hedi. Ansose angkoi aphrang ta la ansose deng pon thu thekbomji aphan si alangtum aphan hirjume ansose hangpilo. Kaprek kaprek asarvai ma kaprek kaprek asai kedeng pon thu thekji aphan. Bangso ajai mek along pen semi Rongkhang LAC Youth Forum amei aphu Rangsina Bey, konchunbang Sarmon Bey, sai hemchunbang Longsing Teron, bidisar William Terang, Michael Kramsa lapen kaprek kaprek office bearer atum ta chetongdun. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Collaboration on State Chamber of Commerce and Industry. La nelitum dak Rongkhang ahavar dak LAC Salona Dimla arong alongsi nelitum Kove keron pon nelitum pathik ponlo, lake nelitum ning kangsam Robert Timung alangli men pensi nelitum dak rong ron ponlo. Alangphan kedamtang alang contribution dak social akam alang penan activities alang keklem kedam ning keme nelitum theklong pensi nelitum Rongkhang ahavar dak nelitum chingrumsi LAC atum nelitum chingrumsi dak kavedet atum aphan methang sai, ansi pangchui aphan nelitum asai deng ponlo. Sik niphai ingkoi arni Diphu Rongkimi Center for Studies in Karbi Language and Culture asai hem along online officially website speaking course Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhuram Lekthe arideng pen kangpu pon. Bangso officially online website kangpu pon athe labangke ili Karbi atum sitame elam ekhi lapen ke jutang jubat ansose kepaphrangdun thekji aphan apharman pensi ingpu ponlo. Anpar sitame labangso avar asai labangke Karbi alam pen kacharli ponji aphan ning kehang atum sitame online pen sitame amen chethapdun longpo lapen charli pon longpo. Admission sitame long ponpo. Website abang abangke www.csklc.in along humri damlote amen sitame chethap long ponpo pusi Doctor Longsing Teron, Director, Center for Studies in Karbi Language and Culture ahin pensi pachini pon. Bangso kangpu pon ajai mek along pen sitame alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhuram Lekthe, alohi aman pen Assam angkangpi along sitame nongme chethangplup alunsepi Pukhila Lekthepi lapen ke Karbi alam pen kacharli student atum pen chenglok kaprek kaprek man pen kedun det chetongdun mesi labangso online website kangpu pon ajai mek mesen pen pachun pon. Chehok pon nangpo. Itum Karbi language a-board abangke 2018 pen alanglitum pangcheng ponlo. Non abangke ilitum alam, ilitum alam mer lamchong, pirthe adang along sitame non abangke itum thek pon longpo. Alanglitum website, pini website isi kangpu pon padolo, lasi labangso a-website ilitum formality lo, labangso kangpu. Neliphansi kehai Richard Tokbi kehai abang nangtoidunlo. Lasi alangli hoi pen neli ingpu pitekanglo. Lapen ke kisuman ilitum kachinine alam sitame pini an neli chini tekang longlo, pini labangso amei nangkedun pen. Ilitum anuttin ta kacherap kachitu labang ke kenangsot. Athe lake mane jongjong aphan le ilitum alamthe kepangchui kali, ilitum khei aphansi kabor-i pinak apot ilitum anuttin tame labangso along kacherapdun abang ke kenangsot pusi neli mathadam. Lapen ke dak student atum ta pini an nangchitudunlo. Ne chini ateng pulo tangte student atum tame non ilitum Karbi a-course along abang ke, Karbi language a-course along abang ke university student lo. Lasi latum aphan pamohe director Longsing Teron akehai alangli than ponlo. Prapjin pen la student atum aphan ta Dibrugarh University pen certificate pi ponpo. University ahin pen. Lasi lahai ke itum kemesen alam lo, lapen ke non Ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along ta ilitum a-CEM Doctor Tuliram Ronghang sir kabor-i pon pen ilitum official language ta ilitum pangcheng pon longpo. Komentu pen ne lahai ilitum ot pon longle seta non abangke ilitum official language ta ilitum klem pon longpo. Lasi lahenlo ilitum ning karong alamthe abangke pini website kangpu pen bang akhai atum ta dak nangthekdun longpo je Karbi atum isi akhai lo lapen ke alanglitum ta alam met do, alam chong do pu abangke ilitum labangso a-website along damlo pu tangte anuttin ta chini ponpo. Lasi lam lo neli ahin pen pudani abangke. Hoi, kalang. Pini nelitum dak Center for Studies in Karbi Language and Culture dak pen Sonia program kedeng do. Isi ke lahelo website kangpu, official website kangpu lapen isi ke on chiklo jonthom online Karbi speaking course. Lasi website kangpu abang lahenlo, non abangke ladak Karbi alam aputhak dak dictionary ta link bidetlo, lapen dak la pirthe angkang along ta non abangke dak Karbi Anglong puchot chelo, Assam India puchot kalilo, somindar adang along pen ta Karbi alam pen dak vang longpo, dak thek longpo. Lasi non dak nelitum laso pen chengsi non puthot pini isi pangcheng unthulo, chiklo jonthom online Karbi speaking course pu. Mane lake Karbi alam kaningjeje mate Karbi apen akaprek akhai atum Karbi alam kacharliji aphan isi avarsai lo. Lasi lake admission pen danglok class dokave ta online ji. Lasi la isi mesen avarsai pilo. Lasi ladak kadokave angtan pen ta dopo pusi arjulonglo lapen ining thelo. Lapen isi ining kacharong abangke nelitum official launch ke pini si kepilak. Testing angbong masap sap sap nelitum kelo do, ketest ahut. Ha theklongle pin ha Chennai along, Tamil Nadu adet along pen ason ta bang online admission nang-en abang do. Isi labang ining arong thepik alam lalo. Vosik niphai ingkoi arni MLA mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen Chokila Higher Secondary School along akimi school building ahem semi ingpupon. Laso aphi Koilamati 10 bedded hospital semi ingpupon thu. Laso det pen Nilip MAC constituency keparlopon Chokila along semi BJP kangdang amei inipon. Labangso BJP kangdang amei along semi APHLC, HSDF lapen Congress pen bang 200 sose arat atum BJP along chepokdun. Labangso BJP kangdang amei along semi alohi aban pen MP Amarsing Tisso, MLA mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen ke Karbi Anglong MLAs, EMs, MAC lapen ke BJP along klembangpo bangphi atum ta chetongdun. Lakhai 26 Duarbagori MAC constituency keparlopon Dolamara angkang Dolamara Rong Terang, Chekong Terang arong amekar Amor Terang alangli inut saru sarhang abangphu lo. Alangli abangke arji dingpik anlo ano kangthong. Laso ajok pensi alang penang an ke kesung chetongpon nangkoklo. EM Richard Tokbi aphan semi labangso kerap chohang hepin pen semi EM Richard Tokbi labangso birta alongsi EM Richard Tokbi aning keme pen semi alangliphan semi ano kangthong pen kepajokponji aphan pusi EM Richard Tokbi ahin pen semi air machine semi kerap pajirdamlo. Lapuson thakthaksi Dolamara Chekong Terang arong amekar Biren Lekthe alangli pen semi honghap hiru keso kachelong abang arji dingpiklo. Labangso birta alongsi EM Richard Tokbi pen semi alangliphan ta kerap pajirdam thulo. EM Richard Tokbi pen kapirkhat pon ateng pensi Dolamara Municipal Board a Chairman Mongol Sing Terang lapen ke Ward Councillor Biren Tokbi atum aphan pinkhatsi EM Richard Tokbi pinkhat pon ateng pensi ahem an palidam pensi Karbi poho pen archo damsi kerap semi pajirdamlo. Lapuson kerap chohang hepin pen EM Richard Tokbi aning keme pen kerap pajirdam thekpot kerap kelongdun abangphu atum pen semi EM Richard Tokbi aphan kachoro pajirpon. Laso akeng abangke nelo sita kecharlunji aphrang ason an kalidetlo, charlu thekthedetlo, dak dokoklo. Amatsi neli daksi lapu dobok, amatsi cheplang plelo neke puta puta emethang arong, emethang amondoli, puita hadak ke dam thekthelo apot. Kadokave document kadokave ta chevanra ladak le dodun pimelo nang pu amatsi neli daksi osomar pen dorap pro. Alangli lasi neli kadokave aphan ta lasonsi chethan longlong he. Non hu asiar nam hirjume neli labangso se kechedang neli hospital, Diphu ta Longni hospital lo, lapen Jorhat lo, lapen Guwahati lo, lapen non last abang ke Dibrugarh an abang kangthan damlo. Seta neli osomar atum ta pulo, te non mat ke lahei hang thap nanglelang mo suisak ong pute ante pachini nang seta non mat ke pu methang heri nang pulo. Ako isi abang ke la sorkar pen nangpi neli ala pilo ho, Ayushman card do isi. Amatsi Dibrugarh an non last abang Dibrugarh nangponlo, laso Ayushman pensi neli akeng ta chingthan longlo. Amatsi neli la kethe keding atum aphan ke neli nahok along ta lapu chohang choningri pu ke avelang apot alangtum ta chininedet jilang avi apotsi neli alangtum aphan thangta pu dam athai avedet le. Lake neli ahin pen akero si pi parpiklo. Atheke neli ahin pen thangta alangtum aphan kechoningri dam, kechohang dam lapu ta ave. Sitame alangli konane konane pen karjulong pen nephan kamatha pen ako nangtum bithe aphan nangtoi pen neli along kevang thu apot, lapen nephan isi alangli ning keme pen nangchichipi apot, neli alangliphan ta choro parpiklo, suri suri alangli aputhak ahirjume anse pudun nang. Oh, neli alangtum aphan ta kero pisi pikangtunglo. Atheke alangtum sitame jitu sar ahukum ta patekpekpedetlo, alangtum sar ahukum ateng pen ako alangtum ta kachemathalo, nephan ta isi kachinghonlo, laso kevang pen. Ako neli along ahin ahin kachingki kachethan thulong apot alangtum aphan sitame neli akero pi parpiklo. Pini abirta abangke la-ansi kangton pon-iklo, lasi dome thame kardom.